Killa Atharbola Ullu kamio Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni tongthok achaima salo Molsom dophani somajpoti adongrok Rai tei Kanchikao tini khum boklaikha Maharaja ni mangthongo tei kamio hamya chukya sak hamyarokno bo chubachu khlaikha tini Maharajani tongthok achaimani salno rwgwi. Pandao teibo phai manjakha joto kami amchaini lukurok tei Molsom traditional kanmung chumungno phunugwi tini Maharajani mangthongo khum boklaimani. Molsom dophani Rai chati mwchangwi khum boklaikha. Ekhon ha Rai ha Borma Gandhighat, Rai ji, meeting kon, engan lulukan hubang, mananiya Rai, Jegari Tuang Molsom Mohodoy, tangkang prothome uddodon nathatiya. Ane ekhon ha mananiya Kanchikao Shri Chandra Molsom Mohodoy, tang hasina bangtiya. Tengan Jai, Bantan Kotani Joint Secretary, ex Kanchikao, ex Joint Secretary, Cultural President, Cultural Secretary, Gogoi Yadul, Town President Secretary, Chowdhury Khandal, Tengan Lulu Kanhi, Bong Bong Tasini, Tengan Nana Uwasa. Acha sir, tini twmani bagwi oro program khaijakmani? Hambai, media songno. Chwng tini Molsom dopha torwi chini program khaimani kheno chini Maharaja Bir Bikramni achaimani sal ni bagwi chwng Molsom dopha rok oro kuthungwi, aboni bagwi chwng oro kuthunglai ta. Acha, hwnkhe omo twma para wngkha? Abo wngkhe no Ulupara, 18 block size, Lokhonpara lai Ulupara ta, Molsom kami omo. Tini bai busuk jora tei sini o bini achaima salno palon khaijai tong oro? Bohai ohom dodom khaima to aswk balok yakho, hai phano je Maharaja achaimani ta 117 bar wngkha ble, abo bising bising rok khai tong ta, hai phano ta bohai hom dom khaimani khe no aswk balok yakho, prai 6-7 bosor wngkha ta. Age to age khaiya hai kok ya, chwng age wngkhe no kwnwi kwtham o chini Rai Kanchan rok, chini mondir o, chini mondiro thangwi borok khaio ta. Hwnkhe tini hai salo o Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni achaima sal palon khaimani tini oro Molsom somaj ni sobo sobo phai tongkha. Oro chini Molsom hodani jotono chini okra rok, chini Rai tongo, Kanchikao, hwnkhe joint secretary tongo, hwnkhe ex Kanchikao rok, hwnkhe chini Borgera team jotono tongo, khe bwrwi rok bo phai baio. Bosor brwngno chwng hai khe khaio, hwnkhe taklai sema saino taklai kisa juda khe khainai hi chwng uansuk tongmani hai phano aswk juda khai maliya bolte hai phano chwng tini kaisa udduk nakha chini Maharaja achaima salni salo je palaimani o kaisa oro upara o no kaisa rugi tongo, o rugi no naiwi no naini thangnai chwng chini Rai rok bai khe je chukmani chwng bono tamo kisa yaphanai. Mane Molsom somaj ni torof theke ta? Chini Molsom dopha ni torof theke chini Rai rok tongo. Borok bai aro o hamyani nogo thangwi chwng kisa manwi yaphanai ta. Je chukmani. Hambai. Hambai.